Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dawq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq shar-eu garkawv mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq lafsawq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bifmawf mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer yawqjeq navluf mrnya-eu lafsawq maqya nya-a. Miqyaer-aq, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr yawqha-anr geur-eu lafsawq deuq biftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu laer aer-eu tiq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, jan-eu deuq ya taef-a laer aertaq-euq mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 17, yawhuiq 16 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq ya taef-a. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae naef deuq khawf taedov nya taef-a. Maqgaq haw-euq dawq khawf, aqyawfmaf ghawqmya jeq ngaeqnya taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaefnya-eu maqkaq, jardof jaq-eu maqkaq, tiqjeq-iq maqghae-a. Aqyawfmaf nar-eu tsawrhaq deuq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, nar-eu tsawrhaq khoerdeuq khawf taqler taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq gar-anr hawsher. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 1, yawhuiq 13 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq dawqdeuq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq dawqdeuq-anr keuvni ngaeqnya jir-euq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, boeloe diq-eu tersar hawr-eu caerlaer civ-eu tersar lof-aer taef mae. Ngar-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu baoq ya-euq tsawrhaq pyeuf-awr, yasiq tsawrganr dawqtawvluf hawr-eu yaftaq-eu jeq-anr siqnya-eu tsawrganr anr-eu uqtaf, gawqjawq taejiv nya gar keuvni jan-eu jeq anr khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq shar-eu jeq-anr taf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 14, yawhuiq 14 yawnyir 14-anr hawsher. Sharnoeq-awr dawq ngaeqdov nya-eu maqngeur-a. Ngar dawq ghawqmya jeq ngaeq-awr guiqlanq shar nar, ngaq-euq saflar guiqlanq sharluf khawf, ngaq-euq nuima maqkeuv-a. Tov-aer ngeur nar, ngar aqjox-aer janrpaq nga. Ngaq-euq saflar guiqlanq shar ma. Ngaq-euq nuima khawf guiqlanq shar ma. Ngaq-euq saflar jaceuq-awr car ma. Ngaq-euq nuima khawf jaceuq-awr car ma. Nawq-euq saflar taef-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nar, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer uqduq tanqluf-eu maqsiq nya-eu tsawrhaq, nawq nae guiqlanq shar-euq gar aqmeq laer aqjox-aer aer caw nya nmr. Nawr aqjeq aerluf-eu aqyawfmaf tiqpawf-iq maqghov siqnya-a. Nawq nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-euq shardawq khoer yawmuiq khawf, yawqghaq yawq gharduq gardanr maqtsoeq-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf-aq, aqcawq navmaqtser dawq ngaeqnya dzaeq-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq armur uiqler-awr uqduq tanq ngae, dawq ghawqmya jeq tiq muir dawq ngaeq-eu navmaqtser, aqcawq ghovshiq ghovshaw nyani maeq-eu tsov-eu dawq ngaq dawq ngar ngaeq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf sharnoeq sharsawr-eu pawjir-aq, yaq yawnyir lof-aer taqbi pyeuf. Yawhaiq jeq mr-eu pawjir-aq, iqbax mr-eu maqsiq nya-eu yaq yawnyir lof-aer bipyeuf-awr, sharnoeq sharsawr-eu pawjir-aq, tsawrmawq tsawrkhav lof-aer bipyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr, ngaq-euq tsawrhaq heudeuq-anr ngar dawq ngaeq dawqtmr mrnaeq ma laer, Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Yawkhanq yawmir yawq-anr jawr-eu aqcawq-euq maeqluq-anr ghoe-awr, ngar aqyawfmaf-anr ngaeqcawq khawf, aqyawfmaf ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-a. Khoermirnae, dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu lafsawq ya-euq khoer-aq, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq zanqler paq-aer ghae-eu bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu lafsawq ya-euq khoer-aq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq bisiq bimawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq maqngeur-a. Kalizaq armur murlan-aer uiqler bymr ler-awr, yawqghaq navluf dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer lawqgha luf ngae, maqsiq nya-eu tsawrhaq hawr-eu Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq uvlar yaq nar, nawmaf tsawr uq uq-ir jir-euq nga laer aqcawq maqaer-ar lor laer aer-eu mae. Aerkhawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf Miqyaer dawqkawq maeqluf ngae, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq hawr-eu maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq uvlar yaq nar, dawq khoer-anr yagaq ngae, yawqha-euq iqbax garkawv noeqsiq ler-awr, aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf-anr yarkhaq dar taef-a. Yaftaq-euq aqyawf-euq nuinoeq aqcawq-euq maeqshi-anr dovle-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr Miqyaer-anr uqduq tanq taef-a. Miqyaer-aq, nawmaf naeq-aer mar mar ni jawr-eu nga laer aqyawf aer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer aqdui-euq gharduq shardan mae. Aqjox-aer shardan nga. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 26, 27, yawhuiq 8 yawnyir 26, 27 lafkhoer aer-eu, aqdui ghaq baq-eu mirnae Yawsanr Miqyaer cawba le-eu mae. Aqdui guiqlanq aqjox-aer yashar-eu garkawv aqdui maqsiq nya-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer aqdui-euq daefzir khaqmae nae maqja maeq nya-eu jeq manrmanr-aer aqdui gharduq Miqyaer-anr shar-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuima-anr khawmawr nya-eu Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer noeqluf-eu jeq-anr siqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-euq danyar Miqyaer-euq nuima-anr tsaqni guiqlanq shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu garma mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 17, 18, yawhuiq 6 yawnyir 17, 18 lafkhoer aer-eu, kakhof-eu jeq pyeuf-eu smr uqkhov khov-awr, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr tuvtaeq taq-awq. Miqyaer cawba laf ni guiqlanq shar-awr, khoerdeuq dawqtawvluf-anr mr ghae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeu beu-aer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Aerkhawf, ngar gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf yawqha-euq muiqdui sawr duidui-eu jan-eu jeq huiqlar manrlar nyani laejae-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq lafkhoer guiqlanq shar-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali ghawqshaq gaqnaeq laf-eu lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq biflaf-eu gar nawmaf lofluf-eu lof-aer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nawmaf yawmuiq-aer jawr-awr, jan paw yawmuiq-aer maqyuif lar-euq tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaq-awr, tiqpav na deuq-anr-aq, miqdzaq lafkhoer nae gheudov-awr kakhof naeq-awq. Tiqpav na deuq-anr-aq, guv-eu nuima anr-eu lafkhoer ghawqshaq gaqnaeq-awq. Aerkhawf, shiqshaq jir-euq nuikhanr mr-eu jeq lavlaef taq-euq aqyawfmaf-euq maeqtsoeq-anr nuidav dav-awq. Aqdui-anr maqbi coq-ir ni bosav khaertaer nya-eu yawshaef khanqsaer tiqbyan ni jav-eu aqyawf jawrgar aqdui-anr iqbax taqkhar maqya-aer, laqkhaq tiq caer sheuqkeuv naeq nya-eu Miqyaer-anr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae, yawshaef khanqsaer maqaer, huiq-eu manr-eu jeq maqaer, baoq maqaer, uvlanr-eu dzoeqdzaq maqaer, arkhof zir, heuzir, aqkar mqmaq maqbyav yarzir-anr keuvni javluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kov jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq tiqjeq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 4, yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer hawsher. Aqyawfmaf dawqtawvluf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitmr-euq lof-aer, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu mae. Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr nae taef-aer dovle-euq lafsawq mae. Teumirnae, saflar paw-euq lafsawq aqdui nae ya-euq ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawf, dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer nae bif lef-euq taefmae. Sanqpaq Miqyaer-euq gar ghawqmya jeq beugar-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq gharduq mr-eu taefmae. Miqyaer gar mr ngae, tiq ghaq tirghaq mrnya-eu jeq maqdur ler-a. Tiq ghaq tiqjeq-aer mrnya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf ghaq aqyawf-anr geur-eu bym-eu nya-eu jeq, Miqyaer tiq ghaq-anr nae taef-aer biftaq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr gardanr bicoeq ler-eu gharduq, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf lafkhoer Yawsanr Miqyaer tiq ghaq tiqjeq-aer jawrluf-eu garkawv siqlar mawrlar-euq mae. Tiq ghaq-anr yawmuiq yawdoer tserpav geuf nya-eu nuiganr anr-eu dawq maeqnya-eu jeq bif-awr, tiq ghaq-anr yasiq tsawrganr anr-eu dawq maeqnya-eu jeq biftaq-euq mae. Khoer nyiq jeq luf-anr Yawsanr Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer biftaq-euq mae. Yawsanr Miqyaer aqyawf tiq ghaq nae taef-aer tiq ghaq-anr jan-eu jeq bif-awr, tiq ghaq-anr nargawr lavtaq naeq nya-eu baoq biftaq-euq mae. Tiq ghaq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq biftaq-awr, tiq ghaq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnya-eu lafsawq biftaq-euq mae. Tiq ghaq-anr Yawsanr Miqyaer nae bif-eu lafsawq ngeur-eu maqngeur-eu tserpav duq nya ni-euq nuiganr biftaq-euq mae. Tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu lafsawq biftaq-awr, tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu khoer-euq dawqtsuif yurdov nya-eu lafsawq biftaq-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf mrnya ni janr-eu ghaq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Aqyawf nae nuima khartsaq-eu lof-aer, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf-anr beugar-eu lafsawq aqyawf bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq ghaqkhaer Pawrluv dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq ma laer aer-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 13, yawhuiq 14 yawnyir 13 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeqnya-eu tsawrhaq yawqha nae ngaeq-eu jeq aqcawq ghovshaw nyani jamaeq nya-eu lafsawq biflaf-eu gharduq guiqlanq shar-eu tsaq mae. Ngar dawq ghawqmya jeq ngaeq-awr guiqlanq shar nar, ngaq-euq saflar guiqlanq sharluf khawf, ngaq-euq nuima maqkeuv-a. Tov-aer ngeur nar, ngar aqjox-aer janrpaq nga. Ngaq-euq saflar guiqlanq shar ma. Ngaq-euq nuima khawf guiqlanq shar ma. Ngaq-euq saflar jaceuq-awr car ma. Ngaq-euq nuima khawf jaceuq-awr car ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer ircuf shawr-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav aqjeq keuvle-awr aqjeq pyeuflar mawrlar-eu nga laer, ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr 4, yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr 4 lafkhoer byacaevni bisiq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, cawqdeuq naeq-aer mirtsaq khoertav 40 nan 40 mir jawr byan laf ghaq ngae, mq khoertav Aqda Miqyaer jawrgar ghofdaef le-euq 10 nan byanlar ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-awr, zaqlanr deuq-euq khoertav bijawr urle-euq mae. Aqyawf maqghof davler minav-aer, zaqlanr deuq naeq-aer jawr ngae, sarjax aertaq-euq lof-aer byanlar-euq mae. Teungae, Beqdeqgordeq bawq-iq janr-eu gar tsaqler-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq tiqgar uiqler-awr jawrluf ngae, japyuq ni jaqlaer laerma baw-eu lof-aer, mq khoertav pawnae tersar manr dovlef-awr, aqyawfmaf uiqluf-eu nymr nymr lan-aer tersar manr byanle-euq mae. Teungae jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr urle-euq mae. Teungae nan nae nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer iqnan keuvni aqyawf-anr kharjan lar-euq tsawrhaq deuq naeq-aer Miqyaer Yawsanr jawr-eu mae. Teumirnae, jan-awr ircuf khar shawr-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav Miqyaer Yawsanr jawr mae laer, Jarlif lafkhoer khawvnar byacaevni siqlar mawrlar-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq khoertav Miqyaer Yawsanr jawrle-awr, yabae bae-eu deuq-aq, zaqlanr deuq mae. Zaqlanr deuq Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer nymr tiq nymr taef-aer jawr-awr dawqtawvluf ngae ya-euq mae. Yeqsur aqyawf mq-anr ghofdav ler ngae, dawq ngaeqshaq shaq-eu, Nawmaf Miqyaer Yawsanr maqya-euq khoerkeuvni tiqgar-iq taqdov-ir siq. Meuq-anr ghof-ir-awr tiqgar taef-aer jawr-awr, guiqlanq shar shar-aer dawqtawv-ir-awq laer aernaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf loftawq luf-eu 10 nan byanlar ngae, Miqyaer Yawsanr yafle-awr, aqyawfmaf-euq khoertav jawrle-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, nyiq gar tiq gar Saqmaqliv mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq, Kali-anr janlar-euq deuq-anr, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq le-awr, aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, yawbae aqyawfmaf yangae pyeuflar-euq lof-aer pyeuflar-awr, khoerdeuq khawf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Smq gar tiq gar aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca deuq yanya-euq mae. Beqtuvluv Gawqneqlir-euq nymr-anr lekeuv-awr, Yeqsur Kali-euq garkawv ja ja-aer maeqnaeq luf ngae, aqyawf maeq gar kharnar khaqlo-eu tsawrhaq deuq khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yafkale-euq mae. Aqyawfmaf Yawsanr Miqyaer yabae bae ngae lof-aer pyeuflar-euq mae. Oeq gar tiq gar, Erpersu meuq-anr ghaqkhaer Pawrluv oekeuv-awr, khoergar jawr-eu Kalizaq tiqpav na deuq-anr tanqpuq-awr, nawmaf jan-eu tsawrhaq pyeuflar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya maqlor laer narhaq ngae, ngamaf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawr mae laer tiqpov-iq maqgaq hawr-a laer aer-eu mae. Pawrluv aernaeq-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf ircuf shawr ngae, aqgeu jeq shawr te. Ngamaf Yorhaq nae shawr naeqlaf-euq jeq shawr-euq ma laer aer gar, Pawrluv aernaeq-eu, Khoer-aq, iqbax noeqpov gharduq taefmae laer aernaeq-awr, Yeqsur garkawv maeqnaeq ngae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awr, Yeqsur-anr khageuf-eu mirnae, Pawrluv aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yafle-euq mae. Zaqlanr deuq Yawsanr Miqyaer yabae bae ngae lof-aer pyeuflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu pyeuf dzeur yaf-euq heudeuq, iqnan aqdui Kalizaq deuq bi dzawgeuf-eu gharduq mae. Iqbax noeqpov noeqpar-awr, Kali-anr janlar-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khoerghaq-euq zir lafkhoer jawr urle-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. kakhof jeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngaq-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae